Mae'n nos Wener, fi yn daif unwaith eto, as always. Na gyd fi gallu gweld yw loads o bobl yma. Hi! Mae fi ddim yn gwybod pam fi yma. Mae ambulance ma, so mae ambulance yn obviously meddwl rhywbeth serious. A fi'n credu rhywbeth i wneud gyda zombies. A mae rhain yn edrych fel maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Hiya. What are we doing? Well, what it is zombies everywhere. Nhw wedi gweud bod ni fel zombie invasion, mae rhaid ni survivor trwyddo fe, a mae fe rownd y ddinas, sy'n bach yn wahanol, achos mae'r ddinas yn massive. We will win this. We're going to win. Training in the gym. Right, training. We've been prepared. You've been training? Yeah, we've been training. We'll join our gang as long as don't slow us down. Are you sure? Yeah. Oh, fi'n ni join our ein na, so fi'n jump in the queue. Dechrau clyfar iawn i'r noson felly i Yasmin, ond be mae'n feddwl o'i chyfeillion newydd? Mae ffrindiau fi'n really nice, maen nhw'n lyflu, ond maen nhw'n cymryd nhw'n serious, so mae rhaid fi cymryd e'n serious fyd, so ni moyn ennill. Os sy'n cael ei effectio, be maen nhw'n neud yw fel UV pen a slasho ti gyda fe, a wedyn ar y diwedd, maen nhw'n rhoi golau dros ti i gweld os ti wedi cael ei infectio. So hwnna'r aim, ddim i cael infected. Pawb yn dallt? Na. Na ni chwaith. Right, mae'r boi ma fan hyn nawr, mae'n esbonio ni be ni fod yn neud, so beth i fi'n mynd o fan'na. Your mission is going to be to break into the safe city. Once you've broken into the safe city, you'll have to locate Terminal 1. Yasmin yn amlwg yn dallt yn union beth sy'n mynd mlaen. Right, mae'n rhoi rhywbeth mewn o grid, so mae'n rhaid fi ffind o mas lle mae'r llefydd ar y grid, ond mi shit yma. This is the location of Terminal 1. Ond ydy hi'n deall y map? Very good. Na. It's a standard issue asylum rucksack. Who will be responsible for it? Fenyw tu ôl fi wedi rhoi racsa un o'r bechgyn. Mae'n rhaid i cadw fe'n saff o hyd, achos fe yw'r person sy'n mynd i cael ei trwyddo fe. Mae'n rhaid i mynd i'r reservoir nawr i cael dŵr mewn hwn, a dim ond hwn ni'n cael defnyddio achos mae ddim wedi cael ei infectio. Fi ddim yn deall dim byd sy'n digwydd o gwbl. Fi ddim yn deall y map, so fe'n gweud lle dyn ni'n mynd, a fi ddim yn deall y bottle situation in, so mae'n mynd i bod eitha ffynnu. Right, mae rhaid ni mynd nawr. Ffwrdd â nhw i'r safe city, neu Grange Town i chi fi. Ironic. Basically, mae rhaid ni ffeindo'r checkpoint nesaf. Dwi'n gwybod lle ni, ni'n actually ar y rewl fel dy pobl iawn. Mae hwnna'n weird. I love it. Mae zombies lawr na. Basically, fi'n trio cael escape route. Ac ar ôl chydig o strydau llawn zombies, maen nhw'n cyrraedd y checkpoint cyntaf. Stop there! A'r heddlu. If you let this man die, I will beat you like a child! Gyda'r heddlu, o'n i'n meddwl bod nhw'n ddim yn ffrindiau ni, ond maen nhw yn. A oedd rhaid i nhw'n merched roi fel pressure point wrth fel wound neu rhywbeth, ond o'n i'n scared bod i'n mynd i cael ei marcio. Ond ni'n mynd nawr tuag at y reservoir nesaf, so mae rhaid fi dalan, os maen nhw'n eitha serious yn dal o fe, a maen nhw'n cael bach o ffrai achos mae rhaid i'n mynd i dalan gyda'i gilydd. So fi off. Ni yn Caerdydd Athletic Stadium, Caerdydd Booth. Fi'n meddwl bod ni'n mynd y ffordd wrong, os pobl arall yn mynd ffordd na, ond ni'n mynd ffordd un, ond mae pobl yn dilyn ni, achos maen nhw'n meddwl bod ni'n really good. It's hilarious. Sim, let i clywed yn nhw. O, ti'n chwerthu'n rwan, ond beth sy'n disgwyl rownd y gornel? Fi ddim yn gwybod, mae'n rhaid i wneud checkpoint, mae lot o bobl o'n fi, actually dim coesau dy fe. Nagos, Yasmin. Da gol creu mynd i gymaint o ymdrech. No, fi'n scared. Fi ddim yn mynd. Get over him, Claire! Quick! Ti'n gwybod lle i droi na gwt. Ymlaen i'r checkpoint nesaf felly, Stadiwm Pêl-droed Caerdydd. Ni just wedi bod mewn Caerdydd City Stadium, the worst bit o fe gyd. Oedd pobl yn... Ti'n lle ti'n mynd mewn i cael tickets fel arfer, o pobl mewn y gaps na, a ti'n sy'n rhedeg lawr yn syth a pobl dro mas. A rai just really slow, a rai'n absolutely sprinto. Fi wedi cael tap. Beth i merch ofa fi'n meddwl, achos ar y diwedd, nath i ddim trwyddo, o'n i bach fel, oh god. Ond dath i trwyddo y ffordd arall rownd, a fi fel, no, I couldn't do it. So, maen nhw'n cael fag break nawr. Fi ddim yn smoco mam. Ac ar ôl saib sydyn, ymlaen i'r lleoliad nesaf. There's a catch, achos mae jyst yn mynd mewn i wneud checkpoint. Ni gyd ddim yn gwybod beth i wneud, really. So fi bach yn scared. Ac yna tran bwysica'r gem, yn ôl y boi blin ar y dechrau. Mae calon fi, actually, fel hyn. Fi teimlo fel fi yn rhyw drug raid, a mae rhaid fi sneaco drugs mas o glad. Fi'n cael ei resto nawr.
Mae rhain eitha da ta fe. Ia, llenwi'r botel. Cyn croesi stryd arall llawn zombies afiach. Ond mae yna rhywbeth arall ar feddwl Yasmin. Oedd corein, mae pi yn dod mas o fi. Rhed, Yasmin bach. Mae yna portalwn disgwyl amdano chdi ar ddiwedd y ras. Fi'n acad. Oedd yna'n rili anodd. Jyst rhaid i lego fe, ni fod aros mewn tîm. Stuff y tîm. Fi eisiau mynd amdano fe. Sialens arall di gorffan a mae Yasmin di dysgu gwers bwysig am sut i gadw ffrindiau. Nôl yn saff. Amser i weld os gath ei heintio. Mae golau mewn braf a UV a mae'n dod yno, mae'n dangos ar dillad ti, but o'n i'n gyd yn meddwl taw pen o dde, so o'n i'n gyd fel dim ond touch yw e. Yay! Nes i survivor! Yeah, I survived! Nes i survivor! Good job i'r sleeves, mae eddi. Ond nid pawb oedd mae'r glyfar a Yasmin. Pity dros Hayley, mae Hayley wedi cael ei dal, so mae ddim yn survivor. So nawr, be mae'n rhaid i cael yw make-up fel zombie, so bod hi, wel, yn infected. Mae'n teimlo'n treni dros hi. Y whole shit na, fi wedi bod trwyddo heno, ond y gyd fi'n cael yw stamp. Stamp. So ni'n stamp yn mynd i'r post office, dim fan hyn. Ac ar ôl tynnu chydig o lyniau zombiaidd, roedd hi'n amser i bartio tan yr hwyr. Neud i benni, so fi'n heiddi hwn, vodka, Cambry, a mae pawb arall neud i fe fyd, fair play nhw. So nawr ni'n barod am y disco, zombie disco. Ni ddim yn cael bethau fel un yn llynellu. Iechyd da! Iechyd da!